laknat betul ini. Ini apa lagi? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji dengan perpaduan DJ. La ilaha illallah, ya Allah. Ayo sabre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai rek, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat rek ya. Amin ya robbal alamin. Oke geng, tanpa buang masa, jadi ada beberapa request dari di Instagram ya terkait dengan video ini guys. Aduh, ini sangat-sangat memalukan dan saya sendiri jujur tak pasti lah geng, apa sebenarnya motif kenapa wanita ini melakukan hal yang seperti ini ya. Ingatkan dia bukan muslim guys, ternyata dia muslim guys ya. Dan kabar terakhir yang saya dengar, dia sekarang sudah ditangkap dengan pihak kepolisian dari Indonesia. Wanita tanpa pakaian meludah Al-Quran. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Oke lah geng, kita akan coba nungguin geng ya bersama-sama seperti apa video dari Bang Hasyim Kausin ini. Parah sih dan sekaligus buat malu juga lah guys ya. Oke, sebelum kita mulai video ini guys, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu guys. Kita langsung aja geng nonton seperti apa video dari Bang Hasyim Kausin guys. Nah ini dia, tanpa pakaian loh. Apa ini? Kok hah? Wah, ini laknat betul ini. Ini apa lagi? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaji dengan perpaduan DJ. La ilaha illallah, ya Allah. Sahabat semua, baru-baru ini telah menjadi tren untuk orang kafir yang tidak suka kepada Islam. Mereka akan membuat provokasi dengan membakar, melekehkan, pijak dan melakukan hal-hal yang merendahkan Al-Quran. Tetapi manusia-manusia seperti ini hayatnya tidak panjang, kerana selepas mereka memperlakukan Al-Quran dengan pelbagai rupa yang buruk, pelbagai kelakuan yang tidak senonoh, Allah menimpakan kepada mereka penyakit, kemudian mati. Mereka tidaklah kekal dengan apa yang mereka lakukan. Sebagaimana seorang lelaki yang bernama Salwan Momika yang berusia 37 tahun, berbangsa Arab yang berasal daripada Iraq, tetapi menganut agama Kristian. Dan untuk pengetahuan sahabat semua, sememangnya di negara-negara Arab itu memang adanya orang yang berbangsa Arab, cakap Arab, pakaian Arab tetapi beragama Kristian. Dan itu kita boleh saksikan di negara seperti Mesir, Lubnan dan negara-negara yang lain. Dan perkara ini saya dah pernah cerita pada video-video sebelum ini. Jadinya sahabat semua, dikatakan Salwan ini adalah seorang yang kuat mengamalkan ajaran Kristian. Tetapi atas dasar beberapa perkara yang membuat dia kecewa kepada gereja, maka dia pun memutuskan untuk tidak beragama dan mengakui dirinya sebagai ateis, iaitu tidak mempercayai Tuhan dan dunia ini berlaku dengan sendirinya dan sebagainya. Hari demi hari, maka Salwan Momika ini pun menjadi lebih kurang ajar, menjadi lebih agresif dan membenci agama, terutamanya ialah Islam yang lama dan dia pendam. Jadinya sewaktu Sweden ada konflik dengan Turki, maka dia yang menjadi warga asing di sana ke depan untuk menghina dan juga membakar kitab suci umat Islam di hadapan rakyat Sweden yang beragama Islam dan agama-agama yang lain. Dan pada ketika dia melakukan aksi itu, Salwan ini dijaga oleh polis Sweden. Dan acara untuk melecehkan Al-Quran itu menjadi tren sehinggalah banyak lagi dilakukan di tempat-tempat yang lain, sebagaimana yang kita boleh saksikan sendiri di media sosial. Mereka pelecehkan dan membuat perkara yang tidak senonoh kepada Al-Quran, kemudian mereka viralkan. Dan kelakuan mereka ini seolah-olah memang nak membuat umat Islam melakukan tindak balas dan juga memburukkan imej Islam.
Dan secara tidak langsung mereka sengaja untuk memprovokasi negara-negara Islam. Kerana bila Al-Quran diperlakukan, dihina dan sebagainya, bukan hanya Muslim di satu-satu negara sahaja yang marah, tetapi seluruh umat Islam di seluruh dunia akan marah. Dan selepas aksi Salwan Maumika ini yang melecehkan kitab suci umat Islam, maka hidupnya tidaklah lagi tendang. Ia mendapat pelbagai ugutan dan juga ancaman, sehinggalah dia lari daripada Sweden ke Norway. Dan bila di Norway, lebih kurang 3 bulan selepas aksinya melecehkan kitab suci umat Islam, maka dia dijumpai mati di Norway. Dan perkara itu viral di Twitter ataupun X. Lelaki yang berlagak dan mencabar umat Islam, menghina ayat suci Al-Quran, akhirnya pergi juga selama-lamanya ke alam barzakh. Di sanalah baru ia tahu kebenarannya. Yang kedua pula, seorang wanita Indonesia yang beragama Kristian yang bernama Uti Watimena. Orang tua ni memang aktiflah di media sosial. Halo, saya Uti Watimena. Kita boleh tengok di YouTube, di Facebook dan sebagainya. Sehinggalah dia mengkritik, memaki dan melabelkan umat Islam dengan pelbagai perkataan dan ucapan yang tidak senonoh. Dan aksinya yang paling kurang ajar ialah dia memijak Al-Quran dengan kakinya dalam sesi live sambil mengeluarkan kata-kata cercaan dan sebagainya. Sampai Tuhan Yesus naik ke sorga dan yang sememangnya membuatkan umat Islam yang faham bahasa Melayu akan sakit hati. Dia tahu kitab suci umat Islam adalah Al-Quran, tetapi diperlakukan seperti itu dan mengagungkan Bible-nya. Tapi Allah tahu apa yang terbaik buat hambanya. Selepas beberapa bulan aksi pelecehannya itu, orang tua itu pun terkena penyakit yang teruk, sehingga dia membuat video dengan keadaannya yang semakin tidak terurus. Parah. ya, Ini orangnya. Yesus datang memang untuk Tetapi walaupun dalam keadaan seperti itu, mulutnya masih lagi tidak berhenti memburuk-burukkan Islam. Masih lagi berkelakuan seperti sebelumnya, kerana kebenciannya pada umat Islam. Dan baru-baru ini orang tua tersebut pun dah mati dalam keadaan yang teruk. Dikatakan dia mengidap kanser dan menahan kesakitan sehinggalah akhir hayatnya. Kematian orang tua ini disahkan oleh FB page grup gereja mereka. Kelakuan semasa hidupnya masih lagi ia lakukan sehinggalah akhir hayatnya. Sekarang dia dah mati dan dia tahu dah apa rasanya di sana dan bagaimana kehidupan di alam barzakh. Setelah di alam barzakh, menyesal dia. Tahu kan apa yang berlaku sebenarnya dan apa yang terjadi di alam barzakh. Ya, ini kalau boleh diizinkan dia mau hidup lagi untuk bertobat, tapi dah telat. Sudah telat itu semua, guys, ya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kenapa sih mereka menghina kitab suci Al-Quran, guys, ya? Adakah orang Islam menghina dan memijak-mijak kitab lain, ya? Memijak-mijak kitab lain agama? Saya rasa tak pernah, guys. Ya, cari trouble, nak famous, tak ada kerja, buat kerja bodoh, guys. Ya Allah. Sahabat semua, meskipun ada yang menghina Al-Quran, mempelecehkan Al-Quran, tetapi kalap Allah ini tidak akan ada tandingannya. Sehinggalah orang yang sebelum ini membenci Islam secara membabi buta, tetapi bila membaca dan memahami Al-Quran sendiri, maka akhirnya mereka sendiri akan memeluk Islam. Kerana mereka sedar perbezaan Al-Quran dan kitab lain cukup besar. Manakala sama kalam Allah dengan coretan manusia yang lemah. Sehinggalah kita boleh menyaksikan orang kafir masuk kepada Islam. I used to hate Islam. Not just Islam, every faith. I thought that all religions were there to enslave people, control people. I didn't understand what Islam was. I didn't understand that the source of Islam, the Quran, is exactly the same book that was revealed to the Prophet Muhammad over 1400 years ago, peace and blessings be upon him. It's the same one we have today. Today when the Imam was leading us in prayer and he made a mistake, people were correcting him. The Quran is preserved. There's no other book like it. And if there is, tell me which book that is. Find one thing, a mistake in the Quran. If you haven't read it, pick it up and just find one mistake. One mistake. There's no mistakes in that book. There's mistakes in every single book on this planet except for one. The Quran. Sahabat semua, ratusan tahun sebelum ini dah ada yang menghina dan juga melecehkan Al-Quran. Pada masa kita pun banyak kafir yang melecehkan Al-Quran. Ada yang dipijak, ada yang dibakar dan sebagainya. Juga pada masa akan datang akan ada lagi wujudnya orang-orang seperti ini. Cuma berbeza masa dan juga rupa mereka sahaja. Tetapi kelakuan mereka tetap sama dan mereka akan membuat bermacam-macam perkara dengan tujuan untuk memburukan dan menghina agama Islam. Tetapi hakikatnya ia tidak pun mengurangkan maupun melenyapkan Al-Quran itu sendiri, kerana Allah Subhanahu Wa Taala menjaga Al-Quran sehinggalah hari kiamat. Yang mana usia Al-Quran sekarang ini adalah 1445 tahun. Allah tetap menjaganya sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Yang bermaksud sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran
dan kamilah yang memelihara dan menjaganya. Allah pelihara Al-Quran ini sebagaimana ia diturunkan kepada baginda Nabi SAW dan sampailah kepada kita hari ini adalah sama. Tidak ada yang berubah termasuklah satu huruf pun. Ia tetap sama. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran kepada baginda Nabi SAW 1400 tahun yang lalu, dan Al-Quran itu juga sampai kepada kita hari ini. Tidak ada pun yang berubah termasuklah satu huruf pun. Ia tetap sama. Ini Sebagaimana luar biasa Al-Quran lama ini. yang disimpan di museum dan dibuat perbandingan dengan Al-Quran sekarang, tetap isinya adalah sama. Tidak ada berubah pun. What is the oldest copy of the Quran that you have ever seen? This copy is over 3 centuries old. It was written in the year 1120 according to the Hijri calendar, or the year Betul itu. 1708. The Quran is the sacred scripture of Islam, and Muslims believe it to be the infallible word of God revealed to the Prophet Muhammad, peace be upon him. We will now take a look inside this copy of the Quran. I will show you the opening surah, and I want you to tell me if it reads exactly the same way as it did 1,400 years ago when it was first written. Let's now take a look at the copy of the Quran. Here is the opening surah. Tidak of berubah this sama Quran. sekali, guys. I want you to tell me if it reads the same way. Nah, Masya Allah, meremang aku, guys. Tell me in the comments if this copy of the Quran from the year 1120 according to the Hijri calendar Dan untuk pengetahuan sahabat semua juga, Al-Quran adalah satu-satunya kitab suci yang dihafal oleh ribuan manusia, iaitu Hafizul Quran daripada awal sehingga akhir. Tidak seperti kitab yang lain, dibaca pun jarang, ini kan pula dihafal daripada awal sehingga akhir. Dan kitab-kitab agama lain juga terdapat banyak kepincangan dan kesalahan daripada kitab yang sama, tetapi isinya berbeza-beza. I'm standing behind an incredible assortment of Bibles Bible. that span 6 centuries. I have Bibles from the 1400s, 1500s, 1600s, 1700s, 1800s, and 1900s. Versinya banyak. And you know what's crazy? No two of these Bibles reads the same. They all read differently. Now, a long time ago, pre-printing press, Bibles were handwritten. And here is a handwritten page from a Bible from over 800 years ago. The Bible has been printed over 5 billion times, and there are 100 editions of the Bible in English alone. So the question is, which is the most accurate? Well, I'll leave that to the scholars. I'm just approaching this from a printing standpoint, that I have all of these Bibles and they all read differently. Jadinya sahabat semua, orang kafir ini sedar mereka tidak dapat menandingi Al-Quran. Mereka tidak dapat merendahkan, mencari kesalahan Al-Quran dengan cara ilmiah, dengan cara fakta. Makanya hanya dengan cara kebencian sahajalah yang terbuku dalam hati mereka, yang mampu mereka terjemahkan dengan perilaku yang buruk dan tidak bermoral. Tetapi hakikat yang sebenarnya, ia tetap tidak akan memberi kesan pun kepada Al-Quran. Malahan Al-Quran akan menarik lebih ramai lagi orang kafir. Orang yang beragama lain akan menerima agama Islam dengan Al-Quran. Dan walau apapun yang dilakukan oleh orang kafir untuk melecehkan dan menghina, Al-Quran tetap akan terjaga. Sebab itulah Allah berani mencabar orang kafir yang lemah ini. Jika mereka ragu dengan Al-Quran, maka datangkanlah ataupun buatlah satu Al-Quran ataupun satu kitab seperti Al-Quran, dan ajaklah orang lain jadi saksi untuk membuktikan kebenaran kitab mereka. Maka Allah menyatakan, sesiapa sahaja tidak akan pernah mampu dan tidak akan pernah boleh buat seperti Al-Quran selama-lamanya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum shadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin." Ia bermaksud, dan kalau kamu ada menaruh syak tentang apa yang kami turunkan Al-Quran kepada hamba kami Muhammad, maka cubalah buat dan datangkanlah satu surah yang sebanding dengan Al-Quran itu, dan panggillah orang-orang yang kamu percaya boleh menolong kamu selain daripada Allah, jika betul kamu orang-orang yang benar. Maka kalau kamu tidak dapat membuatnya, dan sudah tentu kamu tidak akan dapat membuatnya, maka peliharalah diri kamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu berhala. Itu neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Jadinya sahabat semua, Al-Quran adalah kalamullah yang terjaga. Meskipun orang kafir perlakukan dengan pelbagai rupa, ia tetap akan terpelihara. Dan umat Islam di seluruh dunia pasti akan membela dan mempertahankan Al-Quran daripada dihina, dicerca dan sebagainya. Kerana kita sebagai umat Islam tidak akan pernah rela agama kita, kitab suci kita diseleweng, diperlakukan dengan sewenang-wenangnya. Kita ada prinsip dan kesucian yang perlu dijaga.
Semoga Allah memberikan kecukupan kepada kita semua dan Amin. diberi masa Amin. dan peluang Amin. untuk selalu dapat membaca Al-Quranul Karim dan juga memahaminya. Jadi cukup sekedar itu saja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, itulah geng, ya. Kembali ke topik pembahasan, ya, seorang wanita ini yang ya sebenarnya sudah viral beberapa hari yang lalu, geng, ya. Itulah, ya Allah, jangan matikan dulu wanita yang meludahi Al-Quran kami, tapi siksalah dulu dia di dunia ini biar jadi bukti dan pelajaran buat orang-orang yang menghina agamamu, agama kami, ya Allah. Itulah geng, ya, bila dah mati tak sempat bertaubat dan memeluk Islam, baru menyesal bila berada di alam barzah. Bila azab yang besar di depan mata, penyesalan tiada berguna lagi, tidak dapat kembali lagi ke dunia untuk bertobat dan memeluk Islam. Kekalah dengan azab yang besar itu selamanya. So, renungkanlah guys, ya. Renungkan bagi manusia-manusia yang masih mempunyai akal guys, ya. Dan astagfirullahaladzim, itulah guys, ya. Saya sebagai orang Indonesia ini cukup malu sebenarnya guys, ya. Terlebih lagi dah diulas lah dengan Bang Hasim Kausin geng, ya. Dan informasi terbaru guys, wanita ini sudah ditangkap oleh pihak kepolisian Indonesia guys. Nah, ini dia guys, ya. Ini adalah rupa asli sebenarnya wanita yang tadi di awal-awal guys, ya, penista kitab suci agama Islam. Nah, sudah ditangkap polisi dan ternyata dia beragama Islam guys. Kita coba lihat sebentar guys. Penista kitab suci agama Islam ditangkap polisi ternyata beragama Islam. Ya Allah. Nah, ini viral tanpa busana. Ini tuh barang sok suci ya. Ini tuh cara bacanya gini. Dia tadi sempat meludah. Wa qala maliku inni kon sab'a baqaratin qan simani yaquluhunna sab'un. Jadi sebelum dia bercakap yang tak elok, ya, sempat meludah juga guys. Sempat meludah juga, ya, meludah Al-Quran dan berkata-kata seperti tadi, ya. Harus kena sensor ini guys, ya. Ya Allah. So, itulah, semoga dapatkan hukuman yang seberat-beratnya, ya. Dan ini kelakuan setan betul lah guys, ya. Ini para bangsat-bangsat yang seperti ini guys. Jujur aku mendidih ini aku guys, ya. Oke, ya, so macam mana geng, boleh komen di ruang komentar. Ingatkan tak sampai viral di luar Indonesia, ternyata sudah viral juga di luar Indonesia. Dan ini buat jujur saya malu sekali guys, ya. Oke, so macam mana geng, boleh komen di ruang komentar. Semoga kita dijauhkan dengan perkara-perkara seperti ini guys, ya. Astagfirullahaladzim. Oke geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys, ya. Dan terima kasih yang sudah DM di Instagram guys, ya. Dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silakan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua geng. Amin ya rabbal alamin. Bye bye. Astagfirullahaladzim.